Maka jih dalam keuluwarga tanyoe bék na ureuëng nyang hana seumayang. Brok that teungku, ho taneuk mé, na aneuëk teuh tanyoe, na keuluwarga teuh, na ureuëng nyang tapeutimang lé geutanyoe ngon ie mata, tapi jih lawan Allah Taala. Soe nyang tapeulahara nyan teuh? Ma han item seumayang kiban cara kan, han item, hana tapeurunoe. Hana tapeurunoe dari manyak, dan lheueh buet hana teubiasa. Meunyoe teukeudi na tapeurunoe, peue han item? Kareuna aneuk miet nyan geuyue peurunoe dari manyak, meunyoe teuka rayeuk tayue miyueb, nyan han item deungoe lé. Kareuna ka dasar ka batat. Lé ureuëng jameun bahasa-bahasa naseuhat na. Kiban geupeugah lé ureuëng jameun. Aneuk miet nyang mantong cut geuumpama lagée rubông trieng. Dalam bahasa ureuëng jameun, watée mantong jih rubông, beuseuring takalon, beuseuring tangieng. Óh watée ka jeuet keu trieng, ka han ék lé taputa. Meunyoe tapeureulée lé geutanyoe rubông nyan watée jeuet keu trieng beutupat, beucot, beujeuet keu puriah, bék cukok, óh watée iteubiet bak ma, inan kon peutimang, kareuna nyan mantong lumiet, kareuna barô iteubiet. Meunyoe peureulée taneuk peutimang, óh watée mantong manyak. Meunyoe peureulée taneuk kupaih dari manyak, dari teubiet bak ma. Bak ma trieng geukheun rubông, aneuk trieng nyan geukheun rubông. Geutamsilkan keu aneuk miet geutanyoe, artinya geupeugah peurumpamaan. Watée mantong rubông beuseuring takalon, beuseuring tangieng. Watée ka jeuet keu trieng, nyan han ék lé tahila. Pakon han ék lé? Ka kreueh. Jih ka meuduro, ka meurangkeum. Han jeuet tamat lé, ka susah, nyan keuh nyan bayangan nyang cocok di antara bayangan nyang geupeugah lé ureuëng awai. Tanyoe tamita péng uroe malam, tamita péng cula jaloe, tapeutroe jih, teuka troe lawan lé Allah. Tapeugah teuh hana beureukat udeb. Tapeugah teuh lé geutanyoe udeb dalam susah, sabe-sabe susah hai tateun. Tapi untuk susah, tapeutheun. Susah hai tateun. Untuk na susah, tanyoe tapeutheun ata nyan. Ramé-ramé peutheun susah bék ipiôh. Ramé-ramé tajaga susah bék gadôh. Óh watée tapeugah beu-o keu susah. Watée tadeungoe ureuëng peugah bak babah gobnyan bék lé adak jeuet susah. Teutapi susah nyan geutem peugadôh. Sabab untuk susah makna jih pakon han geupeugadôh. Nyang toh sabab untuk peugadôh susah? Antara laén, sabab untuk gadôh susah. Beuna taseumayang, meunyoe hana taseumayang, hana taibadat, nyan susah ata kana. Peue sabab? Kareuna até hana peureunah toe ngon Allah. Susah kon bak tuboh, susah kon bak punyueng, susah kon bak jaroe, susah dalam até. Watée até ka brat that susah, han ék theun lé lé até, keu lheueh buet iteubiet bak lidah. Ka iteupeue lé gob. Na sit ureuëng susah keu nyang geuibadat, kan geupeugah droe geuh susah. Ha, hai paleng-paleng beukeuluh keusah, na brat-brat that, biasalah, kareuna nyan manusia. Sah geuti nyan. Ha, meunyoe teukeudi peugah, keuneuk peugah, gobnyan seunang, ha, hana seunang. Bék rhot keu meutuléh geupeugah, hai susah teuh kiban, susah teuh udeb lam donya. Na masalah bacut-bacut sapo, tapi han sot mok. Ha, nyan tanyoe beutatu'oh nyang beutatem muphom. Ha, nyoe keuadaan uroe nyoe ureuëng susah rata sagoe. Ha, teutangieng ureuëng deuk-deuk droe. Sapeue geutan na, pakon tan na, meuseumayang tan na, pane na. Na geujak geupeugah sapeue hana i rumoh. Kon hana geuboh. Nyan apa tailak, nyan tabibit. Hakikat seunang watée tanyoe aman deungon aturan Allah. Sabab ureuëng nyang toe deungon Allah, ureuëng na ibadat, na geupuasa, na geuibadat, na geumeutraweh dumpeue na, na geubeuet Quran, geumeuseulaweuet. Nyan gobnyan dak susah nyang geuteuk. Hana sampai meukarat, sampai trok bak tingkat deuk geuh. Nyoe breueh mantong na, ka geupeugah susah. Rupa jih di até rupanya hana teunang. Pakon hana teunang até? Kareuna jiôh deungon Allah. Meunyoe taneuk mulai peugadôh susah, ha, peuglah masalah lé ngon Allah. Sabab Allah Taala ka lheueh geumeujanji han geupeususah, ureuëng takwa nyan han geupeususah lé Allah. Man na goe ureuëng geuibadat nyan susah geutanyoe goe, geupeugah nibak geutanyoe goe susah, meuri jikeudeh susah, rata sagoe geujak peugah, padahai geuh geuseumayang na lumpoe na ibadat ka hana tinggai. Oh, hana. Na geuseumayang sabe-sabe, kadang meulukôm dan geupakè ya ina-ina. Ya agam kadang hana geutueng urat, kadang hana beutôi bak geutôi seumayang. Ha, geuseumayang na, ikan suci kah hana? Hana geutueng suci pih. Hanjeuet ibadat cit. Ha, meunan. Ka.